Bueno, ha sido una actividad muy linda porque Cali ha sido uno de los lugares donde más se ha activado el canto al agua aquí en Colombia. Y empezamos antes de las 8 de la mañana, ya estábamos acá con abuelas del territorio. Canta el río, canta el cielo para mí, porque no canto si yo soy un colibrí. Un saludo muy especial, yo soy Aleli Mesa, artista, cantautora. Estamos en el Canto al Agua, en la zona verde, en esta COP16 que ha hecho un llamado a la paz con la naturaleza. Sería hermoso que de esta COP surja una comisión de cuidadores y cuidadoras o guardianas de este maravilloso río. Estoy segura que juntos lo pueden lograr. Cada gota de agua de la tierra también está en nuestro corazón. It's very good that Cali and Colombia sponsored this COP16 event in this city. And what I find is particularly exciting about this event is there's this huge green zone. This is where the people are coming.